Apo makna ta'awianyo mangko patahan tulang rusuak bukan dari tulang nan lain? Nyampang diambiak tulang dado, nak. Timbualah congkak dek padusi bajalan nak mandaulu bakato ingin maminteh sorang lompatan istilahnyo. Kok tansano tulang pungguang, mako padusi ka jadi baban, gilo maikua di bulakang, mati raso mati pareso indak manaruah ka tumbuah. Tansano diambiak tulang ateh, inyo nak ingin mangapalo, sipaik mahatur mamarentah jadi kumandan rumah tanggo. Mako Tuhan maambiak tulang rusuak, supayo padusi tagak di sampiang, di rusuak di sandiang badan di bawah lenggang laki-laki. Pado hakikatnyo istri adolah timbalan dek suami. Istri adolah partner, adolah pandamping teman setia. Inyo kawan bakeh baiyo, tampek barundiang bamufakat, singkek nan ka mauleh, kurang nan ka manukuak, tibo di umpang ka manyisi. Sainggo dalam malahiakan rumah tanggo, nyo sahayun salacuik, satanai salatakkan, satapak sapijakan, ka ulu sarantak galah, ka ilia sarangkuah dayuang manuju pantai bahagia.